Аныҳәатә хәылԥазы алагара акыр шагызгьы, Тҟәарчалтәи акультуратә хан тәарҭа амамкәа ахәаԥшцәа рыла иҭәхьан. Артистцәа ракәзар, асцена иқәлаанӡа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Апрограммаҿ иазгәаҭоуп ашәаҳәара, алафтә номерқәа, амилаҭ кәашара еиԥш, аҳәаанырцәтәи акәашарахқәагьы. Абар ахәаԥшцәа ззыԥшыз асценахь ацәырҵрагьы. Аконцерт иалахәын аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәа реиԥш Аԥсны Стар алахәылацәагьы, иара убасгьы ахәаԥшцәа ирзыкәашеит брейк-данс акәашаҩцәа. Чари Рама захьӡу Гәдоуҭатәи аҿартә еиҿкаара ас еиԥш аусмҩаԥгатә уажәадагьы мҩаԥнагахьеит, ари ахԥатәи проектуп, уаанӡа ари аҩыза аныҳәақәа еиҿыркаахьан Гәдоуҭа араион аҿгьы. Чари Рама хықәкыс иамоуп ауааԥсыра рырлахҿыхра, урҭ ргәалаҟазаара ашьҭыхра. Апроект амҩаԥгара атәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы иалаган Тҟәарчал ақалақь ала. Уи араҟа ихыркәшахаӡом, иацҵахоит Аԥсны егьырҭ араионқәа рыҿгьы. Совесть есть, чтобы вас оштрафовать? Да вот эти молодые наглые всю пенсию вашу отнимут. Давайте мне лучше рублей 200, и всё, разъехались. Конечно. Иаҭахӡам, иаҭахӡам, ус шәҵа. Ухәыцқьашәа. Иаҭахӡам. Ашықәс ҿыц ҳанҭалоз аахижьҭеи инеиҿкааз абри агәыԥ Чари Рама, ахәмаррада-аччарадагьы ҳҽазаҳкуеит абас, аҿар рышҟа рылааӡара, аԥсуа культура, аԥсуа шәаҳәара, ҳхеидкыла, нас даараӡа исгәаԥхоит, аҷкәынцәа абаҩхатәра рылоуп. Раԥхьа Гәдоуҭа иҟаҳҵеит, уажәы абра Тҟәарчал ақалақь фырхаҵаҿ ҳааны идҳарбар ҳҭахуп ҳақәгылара зеиԥшроз. Уажәтәи ақәгылараҿы аимадара амобаил ҳацхраауеит. Сгәы иаанагоит, ҩаԥхьа ҳаԥхьаҟа ишьҭақәоу аусқәа рҿы ԥшӡала ҳаидгыланы аус еицаҳуеит ҳәа. Чари Рама анапҵаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны, уи еиҿнакаауа апроектқәа рымҩаԥгараҿы афинанстә дгылара ҟанаҵоит амобилтә еимадара амобаил. Иазгәаҭатәуп ари аилак аусура ахырхарҭа хадақәа ишреиуоу, аҿари, аспорти, асоциалтә ҟазшьа змоу апроектқәа рыдгылара, аҵыхәтәантәи ашықәсазы мацара амобаил афинанстә цхыраара азыҟанаҵахьоу апроектқәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Уи ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, асоциалтә ҟазшьа змоу ауааԥсыра ргәалаҟазаара аԥҵара иацхраауа аусмҩаԥгатәқәа амобаил аҟынтә анаҩсгьы адгылара роулоит. Раԥхьа иргыланы зегь шәыдаҳныҳәоит, ирыдаҳныҳәоит ари аҩыза аныҳәамш, алахҿыхра, агәырӷьара, аччара зцу, хымԥада ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа раԥхьаӡа акәны акәӡам инымҩаԥаҳго. Ҳара ҳзыҳәан акраанагоит абас еиԥш иҟоу аныҳәамшқәа азгәаҭара, избанзар раԥхьа иргыланы уи ауаа еиднакылоит, ргәалаҟазаара шьҭнахуеит, убри ауп нас хықәкысгьы ишьҭаҳхуа абас еиԥш иҟоу апроектқәа рыдгылақәара. Аныҳәатә программа цон сааҭк еиҳаны, ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа акраамҭа ихсыӷьӡомызт. Что вы делаете? Где Тимур с Денисом? Тимур с Денисом, они у Хасика на свадьбе сегодня. Ура, какая свадьба? Вы вдевятером на поле вышли, слушай. Тренер, вы же говорили, 15 человек нельзя. Слушай, 11 надо, 15, 9 нельзя. Ахәаԥшцәа ракәзар, ахәылԥаз еиҿызкааз, уи амҩаԥгара иадгылаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит, иазгәарҭеит ас еиԥш ирлахҿыхгоу аныҳәа рықалақь аҿы ааигәа ишымҩаԥымсыц. Ҳара даараӡаны иаҳгәаԥхеит сҩызцәеи сареи дара рықәгылара, исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп ари аиҿкааҩцәа зегьы, сара исҭахуп ари аҩыза ақәгыларақәа лассы-лассы Тҟәарчал иаҳзаалар. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.